ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, khususan ila ruhi Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bani wa ila ruhi Sayyidina Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man sa'atil wilayah wa hassasahu bihamdi asrarihi wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah wa askuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah wa wafaqana limutaba'ati sunnatihim al-bahiyatis saniyah. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zahri abihi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bisabilin nuri, amma ba'du. Kemudian daripada itu, maka ini adalah sebagian manakib atau riwayat hidup Tuan Guru Asy-Syaikh Muhammad Sarwani Abdan atau disebut dengan Guru Bangil radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhoi bagi kita sekalian. Amin ya rabbal alamin. Al-alim al-alamah al-arifillah Asy-Syaikh Muhammad Sarwani bin Abdan bin Yusuf bin Ahmad bin Salih bin Tahir bin Samsuddin bin Sa'idah binti Maulana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Jadi sini termasuk daripada zuriat atau kerangkaian. Ibunya bernama Hajjah Ulik binti Haji Abdul Ghani bin Haji Abdul Rahman bin Haji Abu Su'ud bin Syekh Badruddin bin Syekh Kamaluddin radhiyallahu anhu. Beliau dilahirkan sekitar tahun 1334 Hijriah atau tahun 1915 Miladiyah di Kampung Melayu, Martapura. Sebelum hijrah ke Bangil, Al-Alim Al-Alamah Asy-Syaikh Muhammad Sarwani Abdan pada masa mudanya, sebagaimana lazimnya anak-anak Martapura lainnya, pernah sidin sekolah pendidikan dasar agama di pesantren Darussalam. Waktu itu pesantren Darussalam Martapura di bawah asuhan paman beliau sendiri, yaitu Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Kasful Anwar bin Haji Ismail. Selain belajar di Madrasah Darussalam, beliau juga menyempatkan diri belajar dan berguru kepada beberapa ulama terkenal di Martapura. Pada usia yang relatif muda, setelah menamatkan pendidikan di Madrasah Darussalam, beliau meninggalkan kota kelahirannya Martapura menuju tanah suci Makkah di bawah bimbingan dan pengawasan langsung dari pamannya, yaitu Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Kasful Anwar. Jadi Sidin dibawa oleh paman Sidin ke kota Makkah untuk belajar ilmu. Beliau menekuni dan memperdalam ilmu agama di tanah suci. Selama di Makkah, beliau belajar dan berguru kepada beberapa ulama terkenal di kala itu, diantaranya itu Syekh Muhammad Amin Al-Quddi, Syekh Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki, Syekh Umar Hamdan Al-Mahrusi, Syekh Muhammad Arabi, Syekh Hasan Masad, dan Syekh Abdullah Al-Bukhari, Syekh Saifullah Ad-Dabastani, Syekh Syafi'i Al-Qadahi, Syekh Sulaiman Al-Ambuni, Syekh Ahyad Al-Buguri, Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari.
Beliau menimba berbagai ilmu agama selama kurang lebih 10 tahun di tanah suci Makkah. Kepada guru-guru yang sudah tidak diragukan lagi wawasan ilmu agamanya tanpa mengenal lelah, beliau giat mengerjakan ibadah di hadapan Ka'bah yang menjadi kiblat bagi umat sejagat. Waktu selama itu habis digunakan untuk membaca, mutalaah, bahkan mengajar di dalam Masjidil Haram. Selain itu beliau juga mendapat ijazah berbagai hizib, wiritan, dan zikir yang diterima dari guru-guru beliau. Setelah sekian lama bermukim di tanah suci Makkah Al-Mukarramah, belajar, mengajar, dan selalu bergelimang lautan ilmu, maka atas izin dan restu Guru Sidin, kembalilah beliau ke kampung halaman untuk mengembangkan ilmu pengetahuan yang telah dipelajari dan ia ambil dari guru-gurunya tersebut di kota suci Makkah. Begitu pula setelah ia berada di kampung halaman, waktunya hanya dihabiskan untuk mengajar, mutalah, dan ibadah. Beliau Syekh Saruni Abdul Bangil adalah seorang ulama yang wara', tawadu, dan selalu menyembunyikan diri, sehingga banyak orang yang tidak mengetahui siapa dirinya sebenarnya. Beliau pernah ditawari untuk menjadi seorang qadhi di kota Martapura, namun ia tolak dengan lembut. Ia beralasan lebih senang kemandirian dan mencurahkan perhatiannya hanya untuk mengabdi dalam dunia pendidikan agama. Beliau adalah seorang ulama yang hafal kitab suci Al-Quran, jadi sidin hafal Al-Quran, dan menguasai berbagai pan ilmu pengetahuan agama, baik ilmu syariat, tarekat, dan hakikat. Beliau juga seorang ulama yang tak pernah lelah dan tanpa pamrih dalam berjuang meneruskan cita-cita datuknya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Pada tahun 1946 Miladiyah, ia bersama keluarga berhijrah ke Kota Bangil, Jawa Timur, dan menetap di sana sampai akhir hayatnya. Di sini berpindah ke Kota Bangil. Setelah beberapa tahun di Bangil, maka pada tanggal 27 Rajab 1390 Hijriah atau bulan September tahun 1970 Miladiyah, bertepatan dengan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad, beliau mendirikan pondok pesantren Datuk Kelampayan yang santrinya kebanyakan berasal dari Martapura. Jadi Sidin berpindah ke Bangil dan Sidin maulah pesantren, dan banyak orang-orang Martapura yang menuntut ilmu dengan Sidin, termasuk diantaranya Abah Guru Sekumpul yang pernah berguru dengan Guru Bangil dan kenangnya Guru Sekumpul. Setengah daripada perkataan beliau kepada Guru Saman Mulia dan kepada Guru Zaini, jadi Guru Bangil, yang penting ada, yang penting, yang sangat penting 6 perkara. Bersama-sama kita menadah meminta kepada Allah. Jadi Sidin maulah akan doa yang sangat bagus adalah bacaannya, Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Nah, mudah-mudahan kita bisa juga membacanya doa tadi. Ini doa yang artinya, ya Allah, ulun meminta kepada Engkau taubat, maghfirah, taufik, hidayah, istiqamah, dan husnul khatimah. Itu ujar Sidin. Banyak daripada perkataan-perkataan beliau. Setengah daripada perkataan beliau dalam risalah wirid dan amalan khawatim, yaitu perkataan Sidin, salah satu kenyataan bahwa udah Sidin pada masa sekarang banyak anak-anak yang sudah hanyut oleh gelombang masa, artinya keempat arus zaman.
Banyak pemuda-pemuda yang tidak lagi berbakti kepada kedua orang tua. Mereka sudah lupa kepada kebesaran orang tua. Betapa besar pengorbanan kedua orang tua kepada anak-anaknya. Itu semua tidak lain adalah karena kurangnya pendidikan agama, iman dan pendidikannya terletak di atas fondamen yang goyah. Bila dihembus angin berkisar ke tempat yang sasat, bergeser ke tempat yang sasat. Jadi Sidin menasihati kepada kita agar tadi taat kepada kedua orang tua. Walhasil bahwa keutamaan guru bangil sangat banyak, perilaku utamanya sangat nampak, bahkan lebih nampak dari matahari di waktu zuhur. Beliau wafat pada malam Selasa 13 Safar tahun 1410 Hijriah atau tanggal 11 ke 12 September tahun 1989 Miladiah. Jumlah umur Sidin sekitar 74 tahun dan dimakamkan di pemakaman keluarga dari para habaib berbangsa Al-Haddad di Kota Bangil. Dan makamnya banyak dikunjungi orang dari berbagai daerah. Semoga Allah mencurahkan keridhaan kepadanya dan kepada kita atas berkah keridhaannya dan menolongi kita atas pertolongan yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ansurna fahatil bani alaih famidana allati auda'ataha ladaih la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah asya Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliyullah radhiyallahu anhu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan dengan berkah Rasulullah, berkah aulia Allah, berkah guru bangil, Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kesalahan kita. Allah Subhanahu wa taala meridai kita sekalian, mengampuni kita semua. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Abdul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La
سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده. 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 سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل وأوصل واهدي وبلغ وتقبل صواب ما قرأنا من أنواع الخيرات في هذه المجلس المبارك هادية واصلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة ونقدم ذلك ونهديه إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين تابعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله علي محمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم علي محمد بن علي البعلوي وسيدنا الحبيب عبد الله بن أبي بكر علي الدوسي من سلسلة جامعة الروسية. ثم إلى روح الحبيب علي بن مولى الحبشي زهيد المولد. وثم إلى روح وخصوصا إلى روحي الشيخ محمد ناصر بن عبد الله البنجري وخصوصا إلى روحي الشيخ محمد سرواني عبد الباغر ثم إلى روحي سيدنا الشيخ محمد زيدي بن البنجري ثم إلى روحي أمين هذه الفوائد هذه المعارف بسم الله وإلى روحي ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصد